Azul fell-awen, srid seg At Leqṣer, ass-agi n Tubiret, deg rreḥba n yedlisen i d-yellan dagi deg Leqṣer. Amarezg-nneɣ ass-agi nemlal-d irkul irgazen d tlawin lɛali yettarun, yessefrayen tamedyazt n teqbaylit neɣ n tmaziɣt s umata. Gar wudmawen-agi lɛali ad tili yid-neɣ Buray Jeǧǧiga, i ferḥeɣ aṭas mi tt-id-mlaleɣ ass-agi. Azul fell-am a Massa. Azul fell-am, a Tamaziɣt Musawi. Lukan twaliḍ nekkini acu i ferḥeɣ aṭas, aṭas. Acḥal ayagi ttwaliɣ-kem kan i Facebook, ass-agi-nni aql-i mlaleɣ-d yid-m, ṣafi lferḥ-iw d ameqqran. Nefṛeḥ mi d-nerza ar taddart-agi, Leqṣer, n At Leqṣer. Xaṭer yettɣiḍ ciṭuḥ lḥal. Mi d-nruḥ deg ubrid, nesteqsay anda ara d-naf taddart-agi-nni. Win umi tenniḍ Leqṣer, am i-d-yini ma d Leqṣer n Bgayet, ad s-nini xaṭi, am i-d-yini ahl n Leqṣer. Nekkni ur nebɣi ara ahl n Leqṣer, nebɣa At Leqṣer. D aya i zemreɣ, i bɣiɣ am i-d-iniɣ. Tanemmirt, tura ad d-uɣaleɣ ɣur-m, ad tili yid-neɣ xalti Malika, daɣen tedda-d, ad s-nini ansuf yes-m. Azul a xalti Malika. Azul fell-am. Ṣaḥit s leɛraḍa-agi i ɣ-d-ɛerḍen akka. Ibarek Rebbi. Ad sen-yuɣal deg wayen yelhan, ncallah. D aya. Ncallah. Ad d-uɣaleɣ alma d Massa Jeǧǧiga Buray, d yiwet akka i d-yusan seg waɣir neɣ tawilayt n Tizi Uzzu. Tettwassen akka s yisefra, tettwassen akka s tira, tettwassen s yicewwiqen. Atan wammud n yisefra i tura, Tudert d wayen teffer Buray Jeǧǧiga. Jeǧǧiga, ad ɣ-d-tawiḍ akka lbeɛḍ n yicewwiqen, imi akka tettwassneḍ s wurar lxalat, tettwassneḍ s tira, s tmedyazt. Wellah ma ẓriɣ wacu acewwiq i tebɣiḍ am i-d-awiɣ tura akkagini. Tesɛiḍ ɣef timat? Win tḥemmleḍ, win iqerben ar wul-im, ad iqerb ar ɣur-neɣ. Wagini deg-s Meɛṭub Lwennas, ad t-irḥem Rebbi. Deg-s widak yemmuten di tefsut taberkant. Deg-s diɣ yemma. Ruḥ. Yusa-d lexber d aqesḥan, ay kecmet s idurar d arẓagan, ay ahriḥu. Ass-n d Lwennas i yextar, yewwi-t s leɛjlan di tizi, yekka ar urɣu. D yemma-s ay iɣaḍen, d yemma-s ay iɣaḍen. D tasa-s i ijerḥen, yiwen lewḥid ay tesɛa. A yemma yejreḥ wul-iw, la yettru yeẓri-w ɣef atmaten-iw di tizi. La tteɣlayen di lqaɛa. A yemma ɛzizen, rṣaṣ iɣleb abruri. Yeɣli inedh a yemma, yeɣli inedh a yemma. Ɛzizen tasa tessawel-iyi-d ṛṛeḥma. A yemma yejreḥ wul-iw, la ineggi yeẓri-w f atmaten-iw deg Iɛeẓẓugen. Mi yeɣli Kamal yercel, Allah ya Rebbi sidi mi yekteb tilelli. D xalti ay iɣaḍen, d xalti ay iɣaḍen. Mi tt-yewweḍ lexbar wwin-as-t-id deg usenduq. Ruḥ ay aɛziz tasa, yejreḥen ulawen a wina ɛzizen ɣlayen. 42 lesna. D ayagi i yesɛa yesɛedda, tnegla mḥayana. Ur teḥdirem, ur tefriḥem, ur teḥdirem, ur tefriḥem. A wid ɣlayen truḥem di leqaqana. Ad iṛḥem Ṛebbi akk kra n win yemmuten ɣef tmurt-nneɣ, kra n win yemmuten ɣef tmurt n Lezzayer, ama d arrac n tefsut taberkant, ama Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ama d imeɣrasen-nneɣ, ama d ineɣmasen-nneɣ, ssawaḍeɣ-asen akk ṛṛeḥma ass-agi lǧamuɛa. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am, icerrew-d uksum-iw, d acewwiq s wazal-is. Tenniḍ-d ayen nebɣa yakk ad t-id-nini, talwit i yixef n Dda Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem, akk d warrac akk n tefsut taberkant, d imeɣrasen akk n Lezzayer s umata. Awal n taggara, a Jeǧǧiga. Awal n taggara, ad kem-cekkreɣ aṭas, aṭas, Tamaziɣt Musawi, ɣef leqdic i txeddmeḍ, ɣef wayen akk i d-teskaneḍ. Ala xaṭer lukan mačči d kemmini neɣ d nekkini neɣ d tayeḍ, ayen yakk i sɛant tlawin-nneɣ deg yexxamen ad yeffer, ur d-yettbin ara. Nekkni nebɣa timɣarin-nneɣ lbaraka, xaṭer lukan mačči d timɣarin-agini, tilaq nekkni ur nettili ara ass-agini. Nekki lukan mačči d tisettitin-iw neɣ jiddat-iw, kul yiwen amek i sent-iqqar, lukan mačči d nutenti ur ttiliɣ ara nekkini ass-agi. D iɣerbazen-nsent, d'ailleurs ad tafeḍ di tektabt-agi, d iɣerbazen-nsent i yi-d-yessawḍen ar wannect-agini. Ṣafi kan, ad ken-cekkreɣ aṭas, aṭas, ama d kemmini, ama d Dda Yeḥya, ama akk d ṣṣḥab n Leqṣer, ama d Masi, akken ma llan akk widak iqedcen dagini, deg uxxam-agi n yidles, i Leqṣer, deg At Leqṣer. Ttsellimeɣ fell-asen aṭas, aṭas, qqareɣ-asen tazmert n tzemmurt. Ncallah, kul aseggas ad d-nerzu ar ɣur-sen, ma ɣezzif leɛmer. Tanemmirt. Bla ma ttuɣ xalti Malika, ad s-iniɣ aql-akem tcebbḥeḍ-d amkan-agi s lqudum-im, ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer. Ula d kemm, nniɣ-am teɣzi n leɛmer. Nadya, ad s-ibarek Ṛebbi, ad s-yerr Ṛebbi di lxir-is. Tetteddu di lecɣal-agi, tugi ad teḥbes, anga s-yehwa ad truḥ. Tetteddu txeddem, ad tt-iɛin Ṛebbi. Win ixeddmen akk lecɣal lhan. Lecɣal akk n Lezzayer lhan, kra yemmuten akk ad s-yefk Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Tanemmirt a xalti Malika, tanemmirt i tnebgit-nneɣ n lḥerma n wass-agi, Buray Jeǧǧiga, d yiwet n tmedyazt, d yiwet n tmarut, taḥeddadt n wawal akka d-twalam akka. Bla ma ttuɣ ad d-iniɣ akk, ad ttsellimeɣ akk ɣef ṣṣḥab Iɛekkuren, ɣef Leqbayel akk anda ma llan, mkul yiwen anda yella, mkul i rebɛa tɣemmar n ddunit, ttsellimeɣ akk fell-asen, ama d iɣriben-nneɣ, ama d wid yellan dagi i tmurt, qqareɣ-asen akk tanemmirt-nwen, aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Jeǧǧiga, ayɣer telha akka i temliliyin yecban tagi, nettat seg Iɛekkuren, nekk seg Waqquren, mcaraken ciṭuḥ wawalen. Tanemmirt ɣef leɛraḍa, am ṛeggmeɣ ma yella ɣezzif leɛmer, ad nerzu alma d Iɛekkuren, ad waliɣ tilawin lɛali i kem-yecban akkagi, i wakken ad nembaddal timusniwin d teqbaylit s umata. Tanemmirt-nwen, syagi seg At Leqṣer, seg ṛṛeḥba n yedlisen, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, d Jeǧǧiga Buray, akked xalti Malika n At Ɛekkuc. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser, ar tufat.